Haina mbi hazifanya. Hende wakati hakantsi, hamba undani. Eba pvanu kweli Mwenyezi Mungu hadjo samihi mndru ye madhambi yanu piya. Ngudjifikiriyo, ukatili ufanya. Wanawashe hawa viole, hamitsa wanawashe. Haina mbi hazifanya. Haina kufuru roho. Roho hazitowa hawa wandru wafu. Mengo shenda na shenda. Henda wono mndru fundi. Hamwambiye bo mwana. Eba no ye madhambi nayafanya piya djau na djau na djau hata roho mengo shenda katili nazitowa. Eba kweli Mungu hadjo samihi mndru ila ridungu esho ka Mungu yena rehma Mungu. Mndru atsidjitindze twamaya neze rehma zahahe, mndru atsidjikate twamaya, be sho mndru ngena madhambi ndja. Eba kweli hadjo samihi mndru ze ndrongo izo piya. Ola fundi hamba, e ufanya, ola mndru amwaza hamba tsifanya djau, tsifanya djau, tsifanya djau, hata wandru mengo shenda, 99 tso pvo zitsofu. Ola fundi ola hamba, ntso amini madhambi yawo, hata wa roho hapvo tawo. Pvahe ola mndru hamba, ewa, apvo ntsina ka usamihilwa. Ola hamba hata wa kuna usamihilwa. Ola hamba ewa, apvo we ngodjitrinwe place ya Mungu ka ntsina ka usamihilwa, hau ntso ka usamihilwa. Ola mndru hamba, ena nitimiziye djana. Randzi hwamba ntsina ka usamihilwa. Ena ntso la mwa nitimiziye sa, udunge mengo shenda na shenda. La mwa nitimizi, mndru yafanya dhambi, la mwa hafanya dhambi la kweli. Hatowe upanga, hatimizi wola hamuwa. Hatimiziye sa. Hawa wandru djana. Sa. Harida roha, hambilwa wola fundi adécouragé. Ngwendzaye. Hamba, nani wone wasa tsena nuzise ba, inu ilimu. Haina mndru yasoma ngapvo, pvoko ze taratibu zahawe kangweleza wo mndru différence. Wola hanitiniya, hanidécouragé roho. Mkirisha niparise mndrwadji yaneleze namna ndrwadji. Hauzisa mndrwadji. Fundi meza tsama mdjo, mini minute. Hauzisa mndrwadji. Hamuzisa. Ola fundi ka, eba Mungu hadjo nisamihi madhambi fulani na fulani na fulani na fulani, na uwa wandru djana, 100 personnes djau. Ola mndru hamba, Mwenyezi Mungu hamba, لا تقنطوا من رحمة الله. Hamba mndru atsidjitindze twamaya neze rehma zahahe. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Mwenyezi Mungu nde mwinyi usamihi madhambi piya. إنه هو الغفور الرحيم. Uwo nde mwendza maghfira na rahma. Ola mndru ola bandi dziro kuli la katili, katili dziro. Haina mbi hazifanya. Harindjindja. Hamba, إن الله يغفر الذنوب جميعا. Mwenyezi Mungu nde mwinyi usamihi madhambi piya, katsina tsu usamihi. Sha tsidjo unika idée. Wapvasa wandzo utubiye ufanye ndjema, mdjini hunu huyenshi harimwa mbi zindji. Ho mdjini hunu hutowa roho zindji, ngawe na wandzani wendji, mabandi wendji, na ndrongo mbi zindji. Keri ushanje ye quartier yinu, wende mdji mndrwadji. Ba kutsudjuwe ka wo mdji unu kautsi mwafaka. Eko pvahanu kapvatsi mwafaka ze mbi zinu. Pveza urohe ushanje. Wende mahala hundrwadji udjo hundra wandzani wandru wadjo hutra kurwadji. Ola mndru haroha hende ho dahoni. Hende ha préparé, kadja paro swali, bofu kadja paro swali. Djindru latsu paro swali, bofu swala yo tsi yahe. Mbi ndruvu, kufuru na maaswi, na zina na huwa wandru na undja malukani ya vundze, ya renge, ya menye, ya uwe wandru wafe, yedjo pviro ndziani ya mziye, ya mbuhe zindru, ya muwe, yafe. Oh, yotso imo ndziani, heni ya pvira renge zindru zahe hamuwa hafu. Subhanallah al-azim. Mndru ke mharo pviro ndziani ukahe utsokantsi, hauwa mndru harenge zindru piya, harida uwa mndru hafu. Ola mndru hende ha préparé ze nguo zahe hamba, ngamwendo mdji mndrwadji, ola fundi yanambiya nende. Naye sho mdjini ho, nitubiye ndo swali, nefunga, nefanya ndjema. Ba hamba hari mndru atsidjitindze twamaya neze rehma za Mungu, hari Mungu ye usamihi. Na nende iho. Ola mndru aroha, hamba lomba mkoba. Hende to ndziani, yundri hando usiku yakahufa. Yundri hando usiku malakul mauti yambilwa yende yarenge roho yahahe. Ngo ndziani kadja waswili, ila ndo usiku yandzishiwa yadjo kahufa. Allahu Akbar. Malakul mauti hadjivuriza ho ndziani. O umuri wahe mndru wola uhisa ho ndziani. Rakadja waswili hula ndo yatubiye. E âge no umuri Mungu yamnika, c'est terminé. Malakul mauti harumwa, ende arenge roho ya mndru tsola, be umuri wahe uhisa. Malakul mauti hadzubu pvala arenge roho yahe mndru wola ho ndziani. فتخاصمت الملائكة. E malaika washindana. E malaika wamba wazabania. Wakodo baliya wandru ndjiya mndroni, warambiyo, Wadje warenge mndru wola, uhendo harumwa ze adhabu zaho mndru, heze mbi yazifanya zila piya. Pvahe malaika waheze rehema za Mungu, wakourenga owarumwa hahe wa Mungu watubia. Wafanya mbi zindji, waridi wambia Mungu karisamihi, basi ndo warumwa wao. E malaika waheze rehema, wala hula wadje wamrenge. Uko hakaenda hule nde yatubia, nde yaswali hula, sha kadja hiya waswili. Pvahe wanu wambashe, kadja wahiya dja iho. Kadja wahiya swali, kadja wahiya funga. Hafanya mbi, hafundziane. Pvahe wala wamba, sha hatriye niya. Allahu Akbar. Sha hatriye niya. Hakana niya. Uka ngudjo hunu yadje yatubie, yastaghfiru, yado swali. Hakana niya. Na Mnyezi Mungu ye urenga ye niya ya mwanadamu. Na Mnyezi Mungu hamba ukana eka mndru atriya niya ya ndrongo ndjema, mndru kadjazifanya, mndru unikiwa zila adjiri randzi mndru atriya hadjilwa ni udhuri, tsoyi hafundziane. Mnyezi Mungu nguono ezipvirao. Wala malaika ngwashindanao ngwadebateo, erifanye, wamba nariuzise Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yende djo dja ne décret, e malaika wamba ya Allah, ngowone débat rilo nayo pvanu. Wanu ngwandzo mrenge nda mroni heze mbi yazifanya piya, wanu ngwandzo mrenge nda mbepvoni haukana hatriya niya ngondo yafanye ndjema. Mnyezi Mungu hamba ya malaikati, nampimise ze metera, nampimise ze plasi, iho yalaya, yakaufanya ze mbi zila piya na utowa ze roho zila, nampimise mwone. E hala iho udja yapvo engiyo metera nga. Mpimise ula yapvo, hwenda ho mdjini yatriye niya, yende yaswali, yadofunga, yafanye ndjema, yatubie. Eho la yapvo, hwenda iho yendao, ngiho karibu, au hola yapvo uredjei hula haheze mbi ndo hulo karibu. Hawahi hatsengele ya kote ndayi, nge karibu na hula yakaufanya ze mbi, au nge karibu na hula yakahenda yatubie. Nampime, Mungu ngudjuo, hambie malaika, nampime, e malaika wende. Wala wandiso pvima hula, wala wandiso pvima hula. Wawaswili pvala yaliyo, waparisa uka nge karibu na ula mdji yakahenda yastaghfir. Nge karibu na ula mdji yakahenda yatubie, yende yafanye ze ndjema, yarantsi ukatili no utowa ze roho no ziya wandru ndziani ye wauwa ye renge zindru zahawo ne djau na urenga wanawashe na uwa viole na uwa pvoha. Nge karibu na hula yatriye niya yende. فقال الله, Mnyezi ambiye malaika wahahe uka ya malaikati, e mndru mwangu atriya niya yende mahala yafanye ndjema, nge karibu na hula haheze ndjema raha na hula yaroha. إني غفار لمن تاب. Mi nde mwinyi usamihe madhambi yahe mndru mwahangu yatubia. Hatriye niya haroha nge karibu niho yakandze nde yaniabudiye yarantsi ze mbi. فقد غفرت له. Tsimsamihe madhambi yahe ze roho 100 yazitowa. فقد غفرت له. Tsimsamihiye madhambi yahe ze 100 roho yazitowa, ne ze mbi yazifanya, ne ze viole, ne wandru yakawaziya ho ndziani, ye wauwa, ye renga, ye fanya djau, no wanashe, ne zina, ne le bange, ne mvinyo, ne ze roho. Tsimsamihe ze ndrongo izo piya. يا ملائكتي, enyi malaika waheze rahma, خذوه إلى الجنة. Namumrenge hwendo harimwa ye mbepvo yahangu, hauka mi Mnyezi Mungu nde ikao, ye mndru mwahangu ye kadjitsindzi twamaya ne ze rahma za Mnyezi Mungu. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ye point numéro 3 ne numéro 5, yila minuit yisa yindjiya, lazima ristehi o wakati rahamba, ili ridje ronane ye dimanche oharimwa e darasa, insha Allahu Taala. Hauka maudu samedi, ndo usiku wahe mahafali yahe Qur'ani, harimwa wo mdji mtukufu wa Fasi, yiundjiliyao ye makariu wahe Qur'ani, wahe le bavu la Mitsamihuli, ne le bavu lahe Mbude, ne Hamavu, na ngapvo shababi yalawa harimwa mdji mtukufu wa Bwenindi, oharimwa e Hamavu, hatowa bisi, le bisi ilo, ye motro wuye hambwa Alichenko, ye hambwa, eka ndjadiwaza le dzina lahahe, e motro uwo, e ndjadiwaza le dzina, ye hambwa Alichinko, Alichinko, yalawa harimwa mdji wa Bwenindi, uko uyenshi ho La Réunion, hatowa bisi, ngalidjo ukaya hahaya mdjini, harimwa e plasi pvala, ye magari yakopvira yahe ya Bwenini, ngalidjo ukaya pvo le bisi lo, rangu 15 heures, ye makari uwahe ha Mamvu, haina kari utsina gari ho mdjini hawo. Yatsuhundra wandru mdjini hawo wamtsashiya gari wambaliya, wendo harimwa omdji wa Fasi, ngudjo lindwa, yapveze yendo pvahanu yapvo, harimwa omdji mtukufu wa Hahaya, le bisi ngalidjo ka pvo rangu 15 heures, hata wandru wadjo uswali elanswiri, libaliye e makari uwahe ha Mamvu, walo yapvo, hwenda ho mdjini Fasi, e mahafali yahise, le gari liwabaliye waredjei. Yapvo maudu kapvana uka darasa, maudu ngaridjo udunga e mahafali yahe Kur'ani, ridjo ka ubaya ze mahafali zahe Kur'ani ho mdjini Fasi. Ili ritowe fatiha riziye, o usiku wa leo unu, ngapvo wandru watsanu, au rambe wandru mfukare, sept personnes, wapveha 600 euros iho mdjini Fasi, e mapesa yasaya waswili honi, na mwatiniye j'aime na takbir. 600 euros, tsirongowa pvanu djana, ngamwona we dini ya Mungu. Haina ufanyo ha Mnyezi Mungu, eka ndo kana haja ne duniya, eka ndo kana haja na wandru, ye ufanyo ha Mungu, ye ufanyo ha Mnyezi Mungu. Reka deziwa, reka haulwaya, reka harendwa nayi, yeka ndo amba ntsufanya, ba tsideziwa. Ye ufanyo ha Mungu, ye uka tayari yadeziwa, yarendwa nayi. Djana tsizirongowa pvanu, na mtiye takbir j'aime. Leo, déjà pvawaswili 600 euros za usaidiya, suwa nde ze micro, ne ze mendje, ne ziri, hauka ngodjo ho mdjini Fasi, yapvo wandru kwanaka urenga salle, hauka kapvatsi salle za udorumiya iho, iho wandru ngwarengao shiwandza. Lazima wandru wende wadjiri ziri, ze ndrongoo piya wandru wadjiri, wazifanye harimwa shiwandza, leo pvawaswili 600 euros. Ngamina twamaya ndjema, uka maudu samedi, uhondra wa djioni, ngapvo wasa wadjo udjitoleya wapvehe, suwa wasaidiye ze mendje, suwa nde mafura, suwa nde magari yahe makari uwao, suwa nde shahula, shidjo ulisa o watoto wahe Kur'ani. Djana tsirongowa pvo tasi, leo inu tsidjulizo ka bo fundi, hurongowa, wasa wawaswili 600 euros, o usiku wa leo hunu. Fundi, ngarizibaliyao hwenda ho mdjini Fasi. Rende rasaidiye ze micro, au ye mabafu, au ye djau, na ulindiya maudu riwone. Yapvo ngariwombao Mungu ka, insha Allah. Leo vendredi waswili maudu samedi pvo mtsana hau pvo djioni, ngami sûr, uka ngapvo wasa wadjo udjitoleya, wapvehe pvao. Apvo ngapvo yapveha 50 euros, ngapvo yapveha 100 euros, ngapvo yapveha 200, omuhimu, tsambilwa ukaya waswili 600 euros, zazi waswili ho Moroni, maudu ze hazi zandiso fanyiwa ho mdjini Fasi. Mngu narinike za kheri, narinike za baraka, iyo ndjema, na alama ndjema, ya uka ngaso harimwa eza Mungu ne dini, ne dini ya Mungu, yo havanso henda usoni, Mnyezi Mungu arinike za kheri, owasa wadjitoleya ngaridjo towa ze fatiha zahao harimwa ye Alkaaba, ze ntsihu zinu ngamdjo ka harimwa Alkaaba, ritowe ze fatiha zahao harimwa msiri wa Mtrume, haina mndru ya participe harimwa ze ndjema zaheze mahafali, razifanya ye mabavu yontsi piya, rangu ye Washili, Dimane, Mbadjini ne mabavu, no wa participe weza maudu, na wawasa wapveha iho, nano wadjoka upveha maudu samedi, uhondra pvo djioni iho, ili wasaidiye shahula, au wasaidiye mafura yahe magari yao, au wasaidiye décoration, idjoka utilwa harimwa eshiwandza isho. Mngu yawanike za kheri, yawanike bahati ndjema, ha utimizi, ili ritowe fatiha, na mwangaliye Farantsa, na mwangaliye wazungu, mwone ukana ila démocratie ya ndrabo, wadungu hamba liberté d'expression, ila ya ndrabo ya ndrabo, ila wazungu, e liberté yahao, ndezidjo wafayi, sha eka ndrongoo pvokao contre kazitsu wafayi, kapvatsi liberté. Ngone mwananyasi Benzema, Isilamu, hatsotsa mna commentaire, hasoutenir o Waislamu wa Palestine, watolwao ze roho, ngowono eza lawana, ministre de l'Intérieur Mfarantsa, ibidi tsidjidje, wasa wandisa humrema, izo ndeze habari zo harimwa ze télé, ibidi yapvo hoye nationalité, woye tsi djau, wotsi mndru ya uwa mndru, wotsi mndru ya menya mba hindru, sha ndo tsoka hamba izo yeye ya aminio, uka ngusoutenir owaulwa wao Palestine, no hamba Mngu yawahifadhwi, basi owazungu wahausiu, na wenu siku ngwarihadayao ndrabo, liberté d'expression, liberté tsidji ndrini, liberté tsidjidje, yaani, eka hwamba eza Mngu na mtrume wewe uaminio, yapvo ngawe contre yahawo, yapvo we tsi hindru, sha, eka wowo ngwandzo wadeye o Usilamu, apvo iyo liberté d'expression. Eka wadésigner Mtrume Muhammadi wamdeye, ngwadjo harimwa ze télé, wambe iyo liberté d'expression, wadeye mtrume, eka wandru wambilwa watsivinyihe ze nyile, iyo liberté, yedjo deya o Usilamu, iyo liberté, sha mndru yamba ngusoutenir wananya, yaani, wowo ngwasoutenir we Mayahudi, iyo liberté d'expression. Ngwasoutenir Mayahudi, iyo liberté d'expression. Sha wewe ka utsamba husoutenir Waislamu wananyaho, waulwa wawo watsife, ngodungwa harimwa sharnema, harimwa ze télé, hudeziwa, hurendwa tsi hindru, huoneha mndru tsi hindru, na mwone o unafiki wahe Europa, no unafiki wahe Marekani, yahe demokrasi ya ndrabo, ukana mndru yatsitekeleze zila yawonao maslaha, randzi kwatsutsaha Usilamu, yapvo haina ndrongo zaho Usilamu. Lazima wazireme, Mwenyezi Mungu narinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, Mwenyezi Mungu arinike unono na bahati ndjema, Mwenyezi Mungu aridjaaliye za kheri, Mwenyezi Mungu aridjaaliye maesha mema na unono na kheri, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike bahati ndjema. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد الأمين، وسلام على عباده المرسلين. Ya Allahu, raha ridja towa edua ne fatiha ya upvaha sontsi pia, ngaritoao fatiha spécial rangu, ngeri pvahe dua yahatru, e fatiha yinu, Mwenyezi Mungu ubariki owandru wa Erdarasa wontsi pia, ra wababa wa Erdarasa, ra wadzadze wa Erdarasa, ra mashababi wa Erdarasa, ra wana watiti wa Erdarasa, ra wahuu wa Erdarasa, wontsi pia uwabariki, uwanike imani, wabariki he imani yahawo ne subra ne courage yahawo, yaheze ndjema wazifanya wazifanyao, Mwenyezi Mungu awanika imani na jitihadi na courage, Mwenyezi Mungu wabariki, nano watsiyo harimwa ye Erdarasa, sha wo udjiriwa neze ndjema rizifanyao, Mwenyezi Mungu wabariki pva wontsi pia, ba ngapvo wababa watso harimwa Erdarasa, sha wo udjiriwa neze ndjema za Erdarasa, wo uparticiper ze ndjema za Erdarasa, ngapvo na wadzadze watsiyo, wo kwatsi harimwa Erdarasa, sha wo udjiriwa na ndrongo za ndjema za Erdarasa, ika ngapvo mahafali za Qur'ani wazishangiria, ika ngapvo ulo mwade wandru ngwandzo mbahize wa participer, ika ngapvo msihiri wandzo usaidiliwa matériel wo participer, ika ngapvo mndru mayatima wandzo asaidiliwa wo participer, ika ngapvo madrasa wandzo asaidiliwa wo participer, haizo ro wandru walo Erdarasa Mngu wawanike imani ne subra ne courage, ikao kwakana haja ika wadeziwa warendwa tsi hindru sha Mngu huwanika imani na courage, nano watsiyo harimwa Erdarasa pvao, sha wo udjiriwa neze ndjema wazishangiria heze nvu zahawo neze mali zahawo na ukwatsi Erdarasa, nano wala ikao wo kwa participer harimwa ze ndjema zinu, kwatsi Erdarasa, wala kwatsi sha wo wanazioni wakounishiliya ze darasa zahangu, wo kwahundru mwaye au ndziya wa participer ze ndjema riko uzifanya, sha wo kaudjuma unishiliya ze darasa, wo unandza sababu ndawe ya Rabbal Alamina, kwatsina mweyeza uparticiper mndru ulo mwade, au msihiri, au mahafali ya Qur'ani, sha wo udunga ze darasa zinu, wo udjiriwa na fundi he dini, waeleza we dini ya Mngu na mtrume, yatriya uwandru shime, e dini yende usoni, owandru wo pvawe ka wo unishiliya harimwa ze darasa, wo uhandza fundi, wado mwishiliya eza Mngu na mtrume, ontsi pia, owandru wao pia, wanike ze baraka za usiku wa leo, wanike utukufu na maesha mema, ro wako participer, ro watso participer, sha wo udjiriwa nizo, ro watsiyo harimwa Erdarasa, ro waliyo, ro wako unishiliya basi ze darasa, wadjiriwa neza Mngu neza mtrume wazidungo ini wakati uzishiliya, wako udjiriwa nami hasabu ya Mngu na mtrume, wontsi pia watukuze, wanike ze ndjema za duniani na akhira, wanike maesha mema duniani na akhira, wasamihi madhambi yahawo, wanike mwiso mwema, udjele wako harimwa wandru wadjo undjia mbepvoni watsina hisabu, wanike ze ndjema za duniani na akhira. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم بارك لكل من أحبنا فيك ولكل من كان معنا لأجل هذا الدين، لمساعدة الفقراء والمساكين والمساجد والمدارس، ولكي يساعدون أهل القرآن وحفظة القرآن وقراء القرآن، ولكل التلاميذ الذين يسمعون إلى الدروس، دائما يسمعون الدرس، دائما يسمعون الدروس، ويحبوننا من أجلك يا الله، كلهم رجالا ونساء، صغارا وكبارا. اللهم بارك لهم في الرزق، بارك لهم في الأموال، بارك لهم في الدين. اللهم اغفر لهم ذنوبهم، اللهم احفظهم وافتح لهم أبواب الخير، وألف بين قلوبنا وقلوبهم، وألف بين قلوبهم وقلوبنا، ويسر لهم أمورهم، وافتح لهم أبواب الخير، وبارك لهم في أولادهم وفي بناتهم وفي أزواجهم وفي زوجاتهم. اللهم اجعلهم من أهل الخير والصلاح، واجعلهم من الخير والصلاح، وارزق لهم خيري الدنيا والآخرة. اللهم اشف مرضاهم واشفهم من كل مرض، واشف مرضاهم وبارك لهم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.